Ele atua, o atua, ele ali, o ali, ei fo, o mea uma, ia te oe. Wanganga wa ia ta ina matou ilo no fo ali sili Tali tonu o ole atua o lo leo e fa mangalo laua mio tonu oli sanga lo file mu chama Jehovah, oe, o wa o tali tonu, oe ole atua, o lo leo, e fa mangalo, laua mio tonu, oli sanga, lo file mu chama, Jehovah oe, o ia fa apareina ia fa'ane uma o lau faiva angana uma ia alalanga iovi inga Sue mai oe maftila fia ua sili lava oe leona mea uma emaraua e patili malau e ole vanni monimo moli mau uanao oe le atua paapaleina le mama halule Apaleina le mama lulevinga Hallelujah Hallelujah faneneina oe sitia lo suafa manu malo Jehovah La ei oi le vinga, hallelujah, mato ia i le te asu ilo, la ei o lo lava vinga, ma il te ele o mato loto ma le anganga fa maulalo, oe mamalu oe, e po ia oe,
sili oe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sana, hallelujah. Glory, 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 Lord. Epa ia oe, manu oe. Tumau ia te oe le wha manu ma le wha ne tanga. Sana hallelujah, oh sana hallelujah, oh sana hallelujah. Whaftai tai au fou, whaftai lo wanga le lei, whaftai leo lo fou, ma le malo si fou. Tai lau wha malo longo fou, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angapa. Tai lau upu ma le angapa ia tala tala. Whaftai le mano le toto le tamai mamoe o Yesu Kerisu. Loto le whaftai mea umata talo. Tō mai lau whau unga matu mawina mai e lunga peo lau whanau. Mātou te whaiai ngā ruenga umalele e tau au auna i a te oelo mātou watua i nei tu aso no Yesu. Amen. Ia whatalo whatu tatou ainga mafuta le nei tai au whatalo watu penga ta whailangi. Hallelujah, ia vi ia lele, praise God. Ia leanga leo le atua i pa le atua nei tai au. Ia whatalo whatu foi le atafa ma le tō foi no mau mali tātou poro kalame malo ngā lue malo foi le. Hallelujah, ia le wha malosi ia, ma le fo mai malo i whangunga le whamuni atu le atua i le aingo le whatua tua. Whatalo whatu valo pausima, ia ngata foi la wesi, a le matau ia. Ta lofa fo ile tina ia hana walesi ia o moken ta lofa vi ile li ia ile nga le mele pa ile tu ni ta ia o mata mo fie fa manu ia nga le tu ta tu mo wina ile nga le fa so ta tu tapa au o ile langi sino ta tu si ni ta ia o ta tu fa no ia i praise God ile ta nga le fa so mai o ta tu ma uile langi me umala ia sua fole tua. Hallelujah si fe aulele au mai i. Hallelujah va pe o pelo malato wa mio. Mem ta mo le lua pe te mta mo va pe o fa ma fana atu. Ye fa atu ina ia tu mau ya Yesu. No winga mta mo le e fotu e me le winga ole famanu yanga fo amale ye ole nganga pa ia a ile olanga o tangata o ye ile nganga pa ia famanu yanga anta pulale ole te fia tilo ia ma mai tato ma futai. Hallelujah, praise God. Ole o pepelo malato wa mio ia vi ia le praise God ia ole me ana uma fora Yesu e o mai o pelo ia pe o vena le e fautu ina ile ekalesia le tangata le o to ina tangata le o Peteru o se tangata. Hallelujah, morono soifua sababa ai mea uma ma titu la fo ile lo si mai ole tusi le ngara falongo al te malo le no falongo o mai Yesu e o atu profeta pelo e o atu o pelo. Ia le la fa pe mai sai e fo ile no o profeta pelo e pi ona ia te auto o pelo la to te fa afano la to te fa tu puina fa lilo va venga e fano ai. Hallelujah, malato fa fiti ile na ia fa tau mai ia te ilato o ilato lava o mai ia te ilato le mala ia e vave mai lava ia lo mai. Era na vave mai mala ia langa le sava vai fa lo ngono ai a volen faino ese ai. Hallelujah, na sa te tilo Emmanuel o le to sava vai Emmanuel o le to ai. Praise God. Ya ngone me sa fa tupu mai pe nga tuai
Sa tato wa ele taimi o tangata fo ya ele taimi o Abraham malana mulona tali o lota. Nei lo le ia e lota ele o tauna anu le mele a. Na se fea lota ono le te le o le fatotu o Abraham male. Ato fo imale. Hallelujah. Famuni anga le atua ala ya Abraham na tu ele atua ya ia ise I fai piaruna. Na tu ue e alupe ise I o nailo ingane me se. Na ola lele Abraham, na whamanuia Abraham ai alota. Na matuatu sa meme alota I ia lele. Natu wai matuati ngā le loto. Mutala tu spui matua le e tu le vai ngole. Hallelujah, praise God. Na matuati ngā lota. Yo ia noa, tato whalongo ia noa, vi ia lele. Noa tangata na ia I loa le mea se ma mea whale tonu lai o lai, vi ia le atua. Ta wala au pea, ea. O e se tangata. Tangata la tu te le ana le upo le atua. Tangata la tu te le whalongo le upo le atua. Tangata la tu te e hafu. Hallelujah, fai o la tu lava la ngona mo la tu poto mo la tu ma te mine I tele le tangata whaarilo na poto whaarilo la tu la ata mai. A wala tu o sola ese mai le upo le atua. Mo la tu le fia whalongo le upo le atua. A wa fai aro la tu wata mai. Lo fai lo I ate oi elei ulelei. Elei ulelei. Ua ta pena te fo isi o tato watunu umor fai ngā filifiringa. Sa moano watunu a e whaafonga po oi po oi. Oi eise sui o whaalongolongo mai o ta pena. Hallelujah. Matu afisowa ina aratangata ele whaalongo ile atua. E alu ile atua. Ua ol teimi ua. Hallelujah. Praise God. Ele foi po ol teimi ele fato alu ile atua. A teimi umole o langa. Na ale alu ala na alu le fia maua meoni ana palota. Aya. Aele focus lona o langa ato oi teimi umo lona o langa ile atua. Whaatonu tonu wa ile anga I ane o le whanau ma tupuane le whanau. Tupuane le ainga I whapea fo iate o ele le whaifiau. E le mawhai le mawhaartala le altu spaia. Pea whai te alu te whaifiau ele whaalongo lau whanau iate o. Hallelujah. Praise God. A e sale me o ilo o wainga e sale me te arua. O le mana onga le ia au mai lau whanau ma mai lau wainga. Waile se me la e wei e te pala le upo le atu o le te leo tangata. Aya, ai le anga lau whanau, le anga lau whanau, le e ese le meo ia tātou whanau. O le mana onga le ia tātou whaatonu atu, hallelujah, I mea na tau mai e le atu o le soifua mai o lai. Ai le anga le tātou la unga atu. Ai mamao a le mea le ufo in whaatonu ina na ia tātou whanau. Tala salamo, tala wha alefaios, ala fausio, tala wha leia ula ai talofa vi ia leli. O le mana onga ia whaatonu lau whanau. Vi ia leli, whai oe mau onga le atu o le me tā uana. Ai te tala no atu. O la e sili atu fo ile whamanu yanga le atu ala e whamanu ia I tangata I lau whanau. Ai a whai e te mafuli lau tala noi le kalesia. Mafuli lau tala noi le ainga aele whaatonua whanau ole. Hallelujah, praise God. Ale matai ma whapena. Ora tele yo se me whale tonu. Tele yo se me whale tonu ele taunga. Ele taunga ho iai. O moken, talo wha moken. I leli. Ia lai whai mai. Sa iai fo I le no uprofeta pelo. Allah. Le la ua o mai a tātou. Wale ua tele le profeta malea o pelo le ua iai. O e lātou te whaasoa le upua le atua I o lātou wā poto mono lātou iloa mo lātou mono. Aia, tu wā bāba mau ma le fionga le atua. Praise God. Lātou te o mai kopi mai mea e tele au mai ina ia iai mea lai lātou te mana na o iai. Ile fieta ua o I lātou o ma au auna le atua. Ai ese mamaore me le whaatu I eile o langa whai upe lua. E to o telefo I lātou te muli atu I tu ina nau vale e o lātou tino. Ona o I lātou ua upu le anga ina ai le ala o le upu moni e le kakolo. Le utala noa mai anga I vaenga le o le tele o le o langa whaase ina.
o langa whaaletino lea. E pa pepa e toa tele fo i la tau e muli atu i tu ina nau po tu ina nau va lea o loo o la tau tino ona o i la tau ua upu lea ngai na ili tala le upu moni aisea o le mana onga o tatou tino praise God o mana onga le mana o i o tatou tino mo mori tu ina nau o le tino whaaleanga ina i le upu moni a lea tu masaulo la ua masaulo u whaamarosi aia malo silo fia manga ofo i fanga wale karesia malo silo mafia manga ofo ilea mele tauna yo ia ele tauna hallelujah praise God awa e halu ya e tele o ia e fa tonu wale le foi ona fa foi ina le pokala mele tauna aves to tele o e muli atu itu ina na valea o loo o la tino ona o ila to ua upulanga ina ile alo le upumoni vi ele to tele fa fa pena ele vai apa pena o to o te ni te le kale sia peto o te to lua o istanga to ile ya e vi ele to le upulanga ile upumoni ina ile tala le ile to hallelujah tato tom foi le fa pe o le mata pe no fa to o me e fa ye tanga tane hallelujah ona le ola le anga le tato te e va ia tu le anga la matanga o le rolangi hallelujah mo le tato fa lo le tala tu spaia na o le o na ye angelu na ye angelu sa abelvi ingole tu le lucifero le satani ngi nel ti apollo le sa lo abelvi ingole tu aya wana fa wa fa ila na mata mai le langi le mele tatou te whao fōa i le langi o mo whai tatou. Whai tatou ma au ngā mio ma māma mino o pūlea. Praise God. Wale ia se pūlea o le o langa. A wē lau i satani, lele. Lele wonga fo mai lele li solo mai nifo ma li solo mai. Bava ai mai somo moa solo mai maka. E sea. Langa wai lalo lau puleanga. Wai lalo le pule anga le atali I mala fine o le atu aisea wa manu malo ke riso wa tuf ama ya te tado le pule male mana. The power and authority is in us. Tatou te fetu uai. Tatou te whaale au ngā ina I ngā rue ngā satani na. Wa tupu le matau I o tatou loto. Ngā rue ngā umai a lea. Saulo leo satani male. Tuli ifo I le lalolangi. Ele o avese ele atua na mea alofa. La le le pafi. E alu le pafi mara na mea alofa. Whapena umata ngata. La tau te oma la tau mea alofa ile le pafi. La tau poto e whai tau tuspa ia. Aya mio le anga. La tau te poto e wholfola tuspa ia. Aya mio wha. Aya mio wha. Ola wha tu ina nau. E ola I tu ina nau. La tau te poto e fa solo tu spai aya quale matuale matango fia il tilo bo fai la to matangata e fa le tonu ele upumoni fai ma me e fa lo atu ele fa le tonu le tala le le atu le tato je ieleli ale le fa bo tonu o le mata pe fo I ya o to mea wala tau whaavalea ai o tau I upu pepelo. E le tu ai mai I la tau praise God. E le tatou whaalangot mo le mata pepe. Wha mea o mea leanga. Whaali mai le mata pepe au tangata. Mai fia. Mai lo la tau te ena o le upu ale atua. Tau mo whaifo I alele e ui mai se au wala whaalilo lilo e tonga fiti ai mei tonu o le ekalesi mata tonu o le mele iai. O tupe o ame o matau foi mele tangata na te wha a vea I ona winga fo. Hallelujah, praise God. Ele lea ma winga ele tala whengai. Ele atu. A wa afa ina le whasao ina ele atu angelu ele wa mai angelu ele lang. Olo tu mo la to se oli ina ia ta ofi I la to yo o ile fa masdonga. Ele I whasao ina fo I le lalo langi tuai lea le wasa ukara kala mai noa.
Vi ia le atua tala mai o ai fo ia so toma makomoro. Io ai le fari mai o le fari mai i le taimi. Le fari mai i le tonga fitile tau tatu tilo ina ia tama mai i tato mo tato mo poto i mei e fai fetala i mei le atua. Na atu ole fianginga ole tala i le mua le peteru. Tala le fari mai i le os fa ia o tangata i le anganga pa ia. O se fa i tangata i le anganga pa i fa moni anga le anganga pa au ma i o so sola e se tangata mai le ali. Le atu si ai peteru i tangata o fasala lawina. Tu si ai peteru i tangata o fasala lawina. Hallelujah. Oi o anga isolo atu i le tafa ma le itu o le lorangi le femele tu sia. Ngā ruenga le au apostol bon ta au pue lua e ana e o Sofia le ngā pa i e whalongo tau tala mai ngana ese le. Hallelujah. Praise God. Ya le au mai tala i angelu ia, au mai tala i anoa, au mai tala i aso toma makomoro le no foi le fafia poto le ono oi olota. Ia le fai mai. Na ia, praise God. Na ia la vea ifo ia lota, o le amio tonu sati ngai le amio mata itu, o le faale tau pulea. Awa o le tangata amio tonu sati ngalo na loto fa maoni. E langa ki ngao nga walu fua le mea le kaungaru ia. Tu ulo ia le atua ki ngale loko. Ioi. Tu ia le atua fati ngai la ngole tawile o lo ngaru ia. O lo ngaru pese maa pero amungo lon tau fai. Ia wao ngā fo i tala le se i whaali mai ai. Hallelujah le tangata te e mara tangata. Tai o le naru atu no fore le iso toma makomoro. Hallelujah ma ono sai ale o sai la fo i. Na o ma apera ama o sa o to tele o tato o tato wola. Ai lo me le tala fenga ia wa karu ia. Wa charu ia. Ia leli. Ia leli, praise God. Thank you, Jesus. Tama, no ainga le ainga ole. Hallelujah. Ele nga le ole atua ia te wai whalongo mai i le whaipule e le teimi na tupu ia so tō mama makomoro a ngelu ma le teimi o noa ma le teimi ioe. Praise God. Le o mai e o sila fia le ise mea e la vea i mai e ia i le tangata mi o tua a o tofonga. A o ta ofi i e a mi o ai ta ofi ie a mio le anga o i le aso famas la vea i le atua no ia lota a mele fia maua ia e lor me le anga alo ese ai ia e lor me le anga o faisa o fainga ia tu e lor me le anga e tari ai mana ia fo i le o tofo ia nganga uma se i lo ai tangata moni ma le fa mauni ia leli praise God o fa malosi o fina o vale ma ua le fefe ona upuleanga ie ua mamana whapenga mamara tangata e o Sofia ia nganga leanga matala i mea leanga le popole se whaifia e le popole in tangata ioi aise awonga i lo se mea i ona halu o i lo leile atoa ula lia le manua talofa le manua talofa Doris Lysandra Mataia Leone Matsani talofa pela matau talofa ia leli. Janga i mele ni taiao. Le tau talanga i le vaenga le praise God. O pepelo. Mala tau a mio. Ia mio i o mata pepe. Ale fepe poe fitu. Hallelujah. O le mata pepe o le mana o i tupe. O le mana o i mea. Ele o se awa onga le mo le tangata Kerisiano, ele o se awa onga le mo le feifi au, ele o se awa onga le mo tatou.
Haleluya mata pepele na anu te mano le te le tusi le vai ngale le tala ya pala amo. Le fo e mo mo e pala amo i le atu. Ono mena o so i pala amo le tu man fa busulima o tu ua e ila to le tala tonu. O se ila to o muri muri atu ile ala o pala amo. Le atali o peora le fo busulima. O le na mana o ile tutongi o le ami o le tonu. Tutongi o le ami o le tonu. Pala amo. La fetu ale atua e wale alua e alua. Na tule atua na ole awale ina mai mo e awa ami o atua. Ai o mailo vai atua to tele le tangata mali tele le o awa amai. Ma va mailo le se ialu nga alua e vai. Ia o fetu le atua awa. Awa ke alu. Len fa tonu o yele asini le awala. Len fa tonu o yele manu o tautala mai le manu e fa. Ia leli. Ele leila pala amo le tautala ma le manu e whaile ola. El tala noa ele no foala na te no foai. Hallelujah. Pa mai io e tala noa mai mea na i ate o e whaatonu o ilo uolanga malo uolanga mo tato uolanga. Praise God. Ia leli. E matauti ia leli peo le whapea mai le whaplesu fitu. O puna o vai ila ato wele o iaini vai. A o ao wale lea ili a whaa. Wa tu umo ila to le pongi sa le pouli o le atale o tangata ele se mafo le se ola oye e se fa manu yanga le ila va se me oye e se wa tu umo ila to le pouli pe o ao fo ya ia sa ba mo maski munga sa mo nga le luli mai ole pongi sa e tal fa tu sa nan tu spa ia male fa tu sa le ale toi ina o Peter. Peter una ola mai mea o si poki mai i Peter. Ai fa mai lea tu o te tuku ia, fa mai Yesu o te tuku ia te o ele ki o le malo lea tu. Manu ia le o langa o Peter, aisia. Tana ui mai le o tautala mai Peter o le fa malo si tato. Ia le fa malo si ate o fa malo si ate o. Tala noa mai Peter o pe ia o tanga vai pe o e fe ia fe o e Peter o mo kwa pongi sal o le leilo e Peter o se me a hosong e fa ia Yesu le ale me mo le ale me le atato te lo te mi fa to Yesu Peter ale ele vivini mo a o sole ai sau a Peter o ele lo e Peter o me o le nganga a tau tala atu le nganga pa e va bena tato tato il tino tato te le lo a se mea tato wola il tino tato te lo le poto ma a te le o me tato a o me o le malo le tuo e un uomo se mea tato we never know anything about the kingdom of God tango mea lilo hale ia e tuku e le atua ma ave le atua ia te ilato o e mata tau i le atua ia le praise God. O le tautala o le tangata i upu whasausili, o le hallelujah. Wala o tautala i lato i upu whasausili, ma le lea o ngā. Lato te mai le ia i tu ina nau o le tino, ma le whaamata i tu. O e na matu aso sola ese, ye ua nofo, ma le se. E awa mai, te wafonga mai. A wā o lo o tautala i lato i upu whasausili, kanga kaleanga ia. E o le loku mo ai o mai o la leanga, ma le lea o ngā. Lato te mai le ia i tu ina nau o le tino, ma le whaamata i tu o e na matu aso sola ese, ye ua nofo ma le se. Kanga kasa makua whaamangu ia i le tu aia. A le oto e atu tangata ni wha ai e ma uso mai o mea ngasa mako wola. E whape ngāri whainga aia. Makua se ma mausi. Shirley leipen talofa. Talofa mareta Crichton. Talofa tu Hawaii. Li ieleli. Manu iele. Alu nei tai ao Francis Sanitoa. Jeff Ann talaifa. Ia peroleta talofa via le tu nei tai ao sio tato wa ingo anga mai. Ole mana onga le ia e baba ai mana mauti no ai vai le me o ki lo nga ngase. Ai vai le me fale tu avese. Ai vai le me fale tu no alwese.
le tua. Pele ia ngaka. Ai ara bese. Ia le. Ele le tua I Jamie umana. Wa olo tau tala ila tau I ufasa usili ma le lea o ngala tau te mai le ia tu ina na ure tino ma le wha mata itu o e na matu aso sola ese I e uano nofo ma le se. Sao, me sa kako o lai. Mo kako o ese o ngale mang malo le tu ai kau mo fai mai ka ngaka ia. E koe koso kako o mai ma awala fo I ai. O wala mang awala la wala ko le wha e mai le mo me o tu ina nau ese e mi selva ai mo me o langa wha makai ko makai le anga. Maka nga me le anga e kilo I ai. Wala to fola tu ia te ila to le sa rotonga a o ila to lava o fai ma polonga ile a me o leang. Leo e kala il sa ko nga ai ma kwa le sa lo ko ka ngaka. O ka ngaka le sa lo ko ale la ke fola kala le to. Ina ai ese le awala la ka ia. O wape a to ilalo se tasi I se tasi. Ua nofu polonga o ia te. O wa afai na lato sosola ai mea leanga ale lalo lang. Ina ua ilo le leile o le faola le o keriso. Ai toi faalawe la veina ma to ilalo ilato I nā mea. O na tele ai leo le leanga o lo lato I unga I lo lato amatanga. Ka ngaka sai loa mua tala le leia le mai loa le le mata ofi o Yesu Keriso. Ai koe so sola ese. Nai loa le na whasa o to ina ola fia. Ai oku. Ai wa eku. Nea ngā waku a koe ingu pia ma koe ula ma koe ko inga ngau. Alu o I siva, o I pinko, o I me whapenga. Housing ma me whapenga. Whapea la ko le me ke le ila kou kupe mwhai maua ngi la kou kaulanga. Ele mo mi ele atua ngā mea. Mo kupe le anga ngā kupe le un kupe le. Iyo e. Olo walo au mai mea e maua mai le vete. Ia le. Au waele le ipe a lato le iloa. Le ala o le amiotonu. Ai le anga ina ua lato iloa. Ma toe le liu ese I le polo inga pa ia sato wina mai ia te ilato. O le aka leo kako iloa le leo le atua e kako koe o ese. Tangata e peila o me ia ngilu fu ka penga ia na wali ia o ngile. Hallelujah. O le o ile atua ka mingi mo le paloka. O tal no atu mo suif atu. Ma oi fo ile te alu avela. O le loa le leo le atua kata mai e rof mai foi. Ai oi ngā tūla I mai. Ese ma maoli tatalu wale follow ai. Wale alu ai. Aya. Ua muli ta inga iska ka ole mea e fai mai risi alu ai. Aya. Ua tuula na tala lena tala noa I le atua. Ua tuula na upule na alato I le atua. Talo watu le malu, talo watu le teini le malu, talo watu le tamu le Anthony, talo wasa, talo fa Andrew Tony, talo fa vi Ireli. Famuni atu le atu iso tatu a inga I angi ini tayao. I loa me le fai, le fai. Fo mai le fai umale, wata unu wai yate ila tol fata otomoni, wato e fo ile ulilo na pua inga. Ile malea, ole pua a, na fata ele ina, wato e fo e ta fili lo pala. Tangata na ilo le manu ia o le atua koe fo I kua. Alfa pena umale o langa o Israel. O mai ai. O mai manu ia o le atua va venga o le atua se fulu. Mea tutu ana va ai kupito. Ai o mai. Oka. O le mui. Po tu va venga o le atua. Ai o mai o la mui. Tato sau ile afo ile lotu sau ma nei o wa mau la vano e pese le team pese ma le steini le team ai an me wotu
So atu le timo la wo wal mele no mo fia mo wai lana tini fai mo to lua. Na fai al to lua le to mo ile lotu. Fa solo to ia. O vai tu eso e atu o pese me fia fa le ke me wo ulo. Io walu ino meu pinko ko foi lo pala pua. Sa mama mon fata ele le toto to mai mamo. Aya. Atu la le to ya mi o le ama. Ape wale ke ama wo pe wo fa malo le wa a pe na. Johannesoni Talofa Johnson Robert Talofa vieleli. Ila usunga viele atua. Fa bena tu la le mana o mia ina le tatu. Oa o pepelo ma la to wa mio. E ta wole o le o na le tu. A le amio sakam. Hello. E alo ese sola ese. Fa pe lilo. E le tato falong. Le tato falong le amatanga no ese angel. Naifo ile tua mau avel vi inga ya kunga. So le ua palu mo ye sakam ia ngakama e. Yo ko vi ya ku ya ke yo fene ale fioi yo mai wa lili solo o mai sola ko malo si anga blese mea o tangata manu malo o ena le toa malos le upuna ave ya kiti ona o le toa malos ayalona ele malos o wa yalu wa muli ya nganga renga no hallelujah bala au no aya so toma makomoro ta no foi si usole risifi au na ama ina ya so toma makomoro na alana e o ina mati nga ilo loto ona olo wi lo le yo le to ai muli e ke manga o ke alu mele wa ba ko maka mo fi ke le male le ba haleluya na tu lo tangata na mo lo fa nga malanga ala le mo atu ale wo tu Abraham no mo fa nga malanga ala le mo el watu e ba ailme ino sia ele atu ele vive tato tapena ya tato tapena i wa bea o e matagata ole uli wo to e fo il pua inga aisia o tato lo le saulo tonga o tato lo le fa o tanga ya Yesu Kristo ale tato te fa filongia ko me Paulo ya ko ni to mato te le fa filongia le afionga le to manongi ole ola yo oto ile ola manongi ole otio oto ile oti aisia fa filo ni ale upu ale atu wa ekango au mai hallelujah ilo poto malo wata mai foi Paulo ya kolonito almata upulsata ene ite iwa na fa pe almata upulsata ole valea le ye ole malai mai matou tele mana o tautala le poto ne fa ale au ngai no tele tautala le poto le te o fa ale au ngai na le sa tau lo keriso praise God kolonito alongo me ale le sifai taule alo mo kolonito mta mo fa u poso mal fitu au wale au maya ele au wina maya au e keriso e papatiso a ia fola atu le tala lele ele o le poto I upu mai Paulo ele o le poto I upu kele el kaka ua ola ilo laka upoko ia laka ufa mkalanga ele o le poto I upu ina ne ifa alea o ngai na le satau o keriso e ke poko loa ia upu maukala wa ilo e se e aigang e au mai e kangaka e ka alo ilo poko malo waka mai au wale abia tangata e fa satau lo tangata tuai mbelo le Paulo almata upu I satau Danga o fai ilo poko e ko sata ulo keriso. Wa fai lo wata mai a watu ule amore sata. Wa fai lo wata mai aya wa misile fa sata roino le tangata tuwai. A wa fai le poto le tangata. Ni ia leli mea na tupu. Wa tupu ia oa o pepelo ni ma oa o se. Wa oa olo lato poto. A oa olo lato wata mai. Nga wa imai tangata olo lato wata mai. Ele o iei se marosi anga. Hallelujah. Tu elia mama aina o saufa fomale ana vai atu angi mel matangi elo yeile atu saule asio elo yeile atu
Saua le afielo ye le to le to le malo sio la ngala ungo a ko inga malo si aya e au ngoa ma se to le faile poto faile ata mai failo na lo ai fa longo tu si le mua fa ben Elia e au mena faina o ke Elia i le to ai ngo le to praise God le nei ta fa mu le to ya to ye lo le me balea mai lo me sao mai lo le nganga po ia mai lo le nganga fasalavi ai lo me le ngala e tele ina tosina ile mafofu alo ese fo i mai ile atua tali ai Yesu i lo wolanga malo wolanga yo tato wolanga ina ia fai tato ma au na le atua haleluya le tema le olo bo tato mo we vi ia ile atua ne oni pe tato o tangata haleluya wa alu atu e fo i mai lo le uli o fo il po inga ata o po inga le manga ia le skan ko fia fo inga me ko kausa mi kolowa io a me le anga le uta me le anga le mana ia tato alo es fauto e perfetta pelo fauto uta ia o pelo wa e lo atua e mu le o mai ke va le mo ko mau e se le ola famano ia le atua ia te o ye le ngale o le atua le Yesu ona o Yesu amen amen amen. To God be the glory forever and ever. Amen. You say Lord tas fulu awina tu tato pokalame ai mai no e mau le tu lai lima le fiafi ia e fa wo e tato pokalame hallelujah e winga ile taulanga fiafi ona o Yesu amen.